Sel kevadel sai 80-aastaseks armastatud priimabaleriin Tiiu Randvir, kes pälvis omal ajal sama suuri tunnustusi kui näiteks Georg Ots või Gustav Ernesaks. Jaapanist Kanadani ulatunud särava lavakarjääri järel kasvatas ta üles põlvkondade kaupa balletiartiste, eesotsas Kaie Kõrbi ja Age Oksaga. Ma olen kohutavalt pisaraid valanud, ka siis, kui ma olin juba 20 aastat õpetanud. Avameelne portreelugu balleti Grand Old Ladyga on eetris sel kolmapäeval kell 20:00.